Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Kotovskaya küüyün yaşayanı, beygirci Vasiliy Tatar. Zaman hayır olsun sizä, Vasiliy, hem dä çok saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizi, geldiniz büün, katılêrsınız Gagauziya gün-gündän programasına. Saa olun, ani çaardınız. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Vasiliy, nicä annaşıldı, siz çok yılların süresindä zanaatlanêrsınız beygirlärlän. Annatsanız, nicä geldi sizä bu fikir? Nicä geldiniz bu zanaata? Nedän çekettiniz? Söleyecäm ölä. Herbir kişi açan duuêr bu dünneyä, duuêr uje, dolayda определённый kultura uje var. Da yaşarkana herbir kişi neyäsä çekiler, onun kalbi, ürää, nasıl da o sever bu yaşamakta. Ölä oldu, ani bän çekildim beygirlerä, zerä küçüktän taa beendim bu hayvannarı, beygirleri. O kendi olêr, o как бы, sän annamêêrsın da, nicä sän ona, söleyecäm rusça, втянуться olêrsın. Dolayda vardı beygirlär. Da sevärdim o hayvannarı da, te yavaş-yavaş, te ondan da yollandı. Te küçüktän taa. Zerä beygiri kişi açan taa küçüktän sever, da yaşêêr onunnan bütün yaşaması, как бы, ürektän, açan sever onu. O kişi o beendiinnän dä beygirlär aylêr da öler, taa ölüncä. Onu yok nicä, sän o hayvanı ili seversin, ili sevmeersin. Я имею в виду, ani ürektän seversin açan onu. Sän onu yok nicä, te, birkaç yıl beendin, ili sora beenmeersin. O seninnän, nicä deerlär, плотно oturduysa sendä, üreendä, o seninnän до самой смерти, скажем так. И sizin ana-bobanızda vardı mı beygir, sizin aylenizdä, evdä? Bizdä yoktu beygir bizdä. Bän çekildim başka taraftan. İleri tutarsanız aklında, şindi var o adetlär, ama uje taa az. İleri uşaklar toplanardılar pazarlarda, analarlan bobanın evindä, koyarlardı sofra, masa, vnuklarlan hepsicii gelärdilär, da pazarı geçirärdilär. Sora hepsi daalışardılar da afta işlemää. Da Kongazdan benim lelüm родной evli Kongazda. Da o semyada всегда vardı beygir. Da onnar gelärdilär bizä açan pazarlarda, bän te taa küçüktän, eniştä dä o ikileyä beygirlän gelärdi. Даже kış vakıdı çancaz koyardı, kızaklan, faytonnan gelärdi. Da te bän tutêrım, ne kadar aklımda, 5-6 yaşındaydım taa o zamannar. Bän даже bizim küüyün kenarında köprü var. Çıkıp karşılardım köprüdä eniştemi. Taa geldiini havezlän hepsini yapardım. Açan beygir yardım edärdim ona, hamutları çıkarmaa. Sora getirmää su, bir saattan sora suladık. Hayvanı açan boşandırêrsın, сразу da lääzım sulamaa. Da ölä taa imesini getirmää, otunu, sora papşoy, naşı verärdik orada arpa. Da eniştenin yanında kaçınardım. Da sevärdim bu işi ölä. Te o zamannar yoktu, neysä, internet, ani oturmaa neredäsä, tam uşaklar için kaybederlär. A bän te bunnan, nu, o zaman hepsicii neyäsä da çekilärdi. Bän nedän sordum sizä, çünkü bilerim, ani taa ileri may herbir ayledä vardı beygir. May alet küülerdä. Ondan sordum, sizin ana-bobanızda vardı mı? Ama annadım, ani onnarda yoktu, ama sizin vardı lelünüzdä. Onnar gelärdilär sizä, da sizdä peydalandı bu duygular hayvannara. Maasuz o zaman, açan onnar gelärdilär. Da. Ne soydu o beygir, ilk beygir, angısını siz gördünüz? Angısı o kadar pek çekti sizi ona, hayvannara deyecez? Nu, eniştemdä vardı bir beygir, onun adıydı Alöna, Alöna. İslää bir beygirdi, гнедой масти, мор цвета, söleyecez te gagauzça. Mor renktä, aha. Da, da. Da islää beygirdi, sert beygirdi, hem dä akıllı beygirdi. Te o beygirdän sora даже te yollandı, sora ötää dooru annadacam, bizim beygirlär te o beygirdän te çekilerlär. Da te o Alöna sora. Onun vardı sora уже uşakları vardı, Yulya, Abatur, Groznıy, onun kulleri уже, как бы, ötää dooru gittilär. O kısraktı. Kısrak, ani annasından naşo kısrak, o женский пол kısrak. A haygır da o мальчик deyincä, erkää deerlär haygır, da. Rusça кобыла hem dä жеребец, a bunu burada gagauzça kısrak, o dişi beygirä deerlär, a haygır da erkää. O kısraktı, te, Alöna kısraktı. Yakın 30 yıl zanaatlanêrsınız beygirlärlän. Çok mu beygir geçti ellerinizdän, söleseniz? Ne, çok geçmedi. Biz diiştirmedik. Bizdä vardı beygirlär, onnar islääydi hayvannar, onu yoktu smısıl diiştirmää. Te vardı bir kısrak bizdä, o kısraan Kulisi son vardı. Te o Kazbek bizim, ani te çok yıllar taradı. Biz başkanı uje ötää dooru annadacam. Te o beygirlär, kendi beygirlerimiznän te işlädik. Onnarın kullerinnän. Vardı son bir Lastoçka bizdä, son taa bir kısracık vardı. Onnar как бы çok durmadılar, как бы, hayvan da ölä bir iş, ani sän o hayvanı lääzım seväsin, onu tutmaa deyni ötää dooru. Ani o seni sevindirsin. Hayvan da var, olêr, duêr da yaşarkan, olêr бездарный, te, nicä dä kişi dä var, ani istämeer işlemää, haylaz ili naşsa, te, hayvanın içindä dä var ölä. Da sän haylaz hayvannan çok дружить etmeyecän. Onnar da ayıtlanêrlar hayvanın içindän. Siz istediniz sölemää, ani nicä insannara lääzım ayırı yaklaşmaa bölä hayvannara da. Da, da, da. Onnar tanıyêrlar mı kendi çorbacılarını? Annatsanız biraz bunun için. Beygir tanıyêr, beygir tanıyêr по запаху. Kokuya görä. Da, da, da. O gözlän tanımêêr kişiyi. Te зрительно. Te, bän sizi tanıyacam, sabaa buluşayım, seläm verecäm. Kokudan tanıyêr sizi. Kokudan tanıyêr, da. O duyêr kokuyu. O kişiyi kokudan воспринимать eder. Hem dä beygir цветлär dä az görer, onda taa çok bulanık, te чёрно-белый deerlär. Pek цветной görmeer beygir. Ya biraz. Yabancı insan yaklaşarsa beygirä. Duyêr. Duyêr. Duyêr, duyêr. O taa uzaktan duyêr hayvan. Onda da pek islää duygu. Neylän ayırılêrlar beygirlär başka hayvannardan, Vasiliy? Beygirä lääzım особый подход. Beygirlän, так как transport erinä kişi işlärdi, beygirlän lääzım bulmaa общий язык, lääzım onunnan kontakt girmää. Küçüktän taa kuliyi üüredersin, taa küçücüktän. Mamusunun yanında üürederlär. Taa 6 aylıkkan koyêrlar ona yularcıını, mamusunun yanına baalêêrlar, yanında gezinä. Ani büüdükçä uje annasın taa küçüktän neresi naşı. Zerä beygiri brakırsan büük yaşta koşmaa üüretmää, onu sora yok nicä üüretmää. Te o 4-5 yıllık, 5 yıllık te hayvan vurdu kişinin yaşamasına один к четырём gider. Bir beygirin yılı dört kişinin. Da 5 yıllık beygir, nicä 20 yaşında uşak, te nicä пацан уже, delikanlı, скажем так, ili kız, ili çocuk. Da onu sän 5 yıladan, 4-5 yıladan koşmaasan, oldu ölä dä случайlar çok adamlardan. Korudular, korudular, ili же yoktu vakıtları. Sora açan sıra geldi ona hamudu atmaa da koymaa globaları, o daa da talgı çenelerini dä, короче, sakatlêêr kişiyi dä. O практически уже onu yakışmêêr üüretmää. Te nicä dä alacez yaşamaktan da, küçüktän uşacıı üüretmääsän iş yapmaa, o büüdüünä var nicä seni yansılasın. İli dul göstersün. Terbiä etmää lääzım. Da, da, taa küçüktän. Даже bän olêr momentlar, te şindi yaşarkan, söleyim te, ani hiç taa küçüktän uşaklara, как бы, siz iş buyurmêêrsınız. Koruyêrsınız onnarı, onnar uje açan büük yaşadan üfleersiniz onnarın ardına. A sora da şaşêrsınız, açan onnar büüyer da sizä yardım etmeer. Da bän даже, так как beygirlärlän çok severim, bän hep приводим bir пример, te bu kuliler. Ani o kırêr talgayı, o açan büük yaşa etişer, da sän onca gidersin koşmaa, o kırêr talgayı. Te kişilär yaşamakta hep kırêrlar talgayı. Te o büük uşak, ani ona bişey, onun erinä yapmışlar hepsi işleri. O büük yaşta uje, açan sıra geler, ondan uje родитель isteer, ondan uje, ani görmää hayır, o ondan görmeer o hayırı. Zerä o yaptı ошибка, ani küçüktän onu dooru yola koymadı, hem dä üüretmedi. Herbir iş, te nicä deerlär, dalı eşilkän lääzım durmaa. Vakıdında lääzım yapmaa hepsi işi. Vakıdında. İnsan arasında da ölä, beygirlerin dä arasında ölä. Da neçin beygirä başka türlü? Al te inäk. İnää başka türlü относится. İnäk naşı onun funkţiyası? Saamaa, doyurmaa, kıra uuratmaa, всё. A beygiri lääzım üüretmää, ani o gitsin talgada. O devirmesin talgayı, o annasın seni, o transport. O şindi maşina pindi, rulü çevirer, gider. A ozaman beygir lääzım da yapsın te bu işleri. Onnar интеллектуальный животныйlar beygirlär. Onnarın fikircikleri pek islää işleer, nicä kişinin o sayılı edämeer. Da, даже çoyu даже tuttu beygir dä, ölä dä taa bitkiyädän annamadı, naşı o, ani o hayvana lääzım относиться olmaa islää. Даже te alacez hamudu koyêrsın, var beygir, te biraz uumuş ili naşey, onda var problema, o istämeer çekmää. İi çorbacı srazu inä dä bakêr, ne çok hayvan ölä yapêr. A kim annamadı, kovaladılar, sora te betuylanêrlar beygir, beygir çekeder betuylanmaa, из-за того, ani onu acıdı naşey da. Hamudun altında, beki bir enser fırladı, ili протёртость naşey var. Da onu hepsini lääzım duymaa. Te nicä dä şindi maşinada gider, duyêr, ani bir tekerlek boşalmış, bir yanına gider. Te bu da hep наподобие. Nallarda var nasıl olsun, ne suse problema. Diil nallarda, nu, nalları kullanardılar taa çok, kimin yaşardılar trasalar boyunda. Da trasada hayvan gezer. Bizdä küüledä nicä taa çok gruntovıy yollar, практически beygirlär nallanmadılar. A ölä kışın nallanardı beygirlär, te kim kışın kullanardı. Kışın nal koyêrsın beygirä, ani hayvan korusun ayaklarını. Zerä kayêr, yayılêr, o nicä kırsın ayını ili bertsin. Dilatka dedim, ani problema var nicä olsun nallarlan da baalı. Da, da, te beygir bundan отличаться olêr bakması. O совсем başka подход beygirä. Zerä ondan требоваться olêr pek серьёзный işlär, ani açan insan piner talga, o onu devirmesin yolcasına. Onu lääzım bilsin, ani yavaş gitmää, burada durgutmaa, burada sapmaa. Duyasın lääzım o hayvanı. Lääzım duyasın, orada kontakt lääzım olsun beygirlän, lääzım duyasın onu hayvanı. Te trasaya çıkmışın, var maşina geçer, lääzım yavaşadasın. 100% mı duyêrsınız hayvanı, söleseniz? Nu, var nicä demää, ani yakın 100%. Beki taa naşey da zagadka taa, ama ölä herbir taraftan уже sokuldu beygirä. Baktık, bilersin hepsicini, var nicä demää. Nu, taa büük adamlardan kaldı, kendimiz ötää dooru üürendik. Nu, bu işleri lääzım duymaa ürektän. Nicä bir naezdnä sormuşlar, ne olsa gideyim, da o demişti ölä: есть глаза, есть уши, смотри, слушай. Sän işitmäsän, görmäsän, sana бесполезно sölemää. Sän lääzım onu duyasın. Bu kadar yıl zanaatlanêrsınız, deyecez, beygirlerlän. Bezbelli ileri dooru kendi yaşamanızı onnarsız görmeersiniz. Nu, söleyecäm ölä, ani te bän 41 yaşında oldum bu yıl. Bän onnarı unutmadım 41 yaşında, unutmayacam taa ölüncä dä. Olêr ölä momentlär, ani beygirsiz kalêrsın, no gidersin başka çocuklara, başka kişilerin var beygirleri, gidersin, onnarın beygirlerinnän заниматься olêrsın, gezinersin, seversin. Как бы, o, söleyim, o küçüktän kaldı, onu yok nicä уже koparmaa. Çoyu tuttu beygir ilerdän, zerä o lääzımdı iş yapmaa deyni. Ama beygir büünkü gündä kaldı, sade kişi kim onu sever. Zerä kişiyä şindi büünkü gündä beygir diil lääzım. Geçtilär transporta, harmannı motobloklan sürerlär. Nicä bizim vardı bir beygirci, hep çingenäydi o, dädi Vanä Benderdän, öldü o adam. Büük dä adamdı уже. Nu, o te açan görärdi bir motoblok kimdäsä harmanda, därdi, убийцalar şindi. Ani geçtilär motobloklara da beygirleri сдавать ettilär, yok ettilär. Elbetki, çünkü ilerdä bu beygirlär sayılardılar, söleyecez, aylenin bir payı. İnsan onnarlan gidärdi, hepsi işi yapardılar. Çamur da, deyecez, çiynärdilär, yapmaa deyni kirpiç, sora kaldırmaa evleri, nända kıra otları kuru getirmää. O sayılardı nicä bir transport. Da, da, da. İnsan beygirsiz pek zordu insana. Pek beygir ölä yardım etti insana. İkişär beygir dä tutardılar. Harmannı sürärdilär, borna geçärdilär, Koropaşka, Papşulların arasında geçärdilär. Sora başkasına gidip yardım edärdilär, kimdä yoktu, biri-birinä. İleri çok vardı. Te alayım bizim küü, çok vardı beygir. O nicä demää, ev aşırı beygir vardı. Vardı ileri çok. O beygir lääzımdı. Beygir lääzımdı. Neçin te beygiri te biz nezdäsän diil lääzım unutmaa, te o beygiri, hayvanı, zerä o da часть нашей природы, te nicä biz duuduk в живой настоящей среде, nända hayvancılık, hem dä kişiyi всегда hayvancılık связать etti. O şindi bizi birazcık te bu eni tehnologiyalar оторвать ettilär erdän insanı, hayvancılıktan. Zerä açıldılar marketlär, kolayca almaa. Şindi hepsini yapêrlar. Kaymıını da, südünü dä, şindi hayvan уже insana оказаться oldu diil lääzım. Sade kaldı te o kişilerdä, kim küüledä yaşêêr, hem dä te fermalar, kim заниматься olêr te bizneslän. Söleseniz, Vasiliy, büünkü günnär zor mu, deyecez, tutmaa hem dä beslemää beygirleri? Hepsini lääzım yapmaa kuvedinä görä. Beygir diil zor bakmaa. No büünkü gündä beygirlär kaldı, te nicä temin dä söledim, sade kişilerdä, kim sever onu. Zerä yok необходимость şindi beygirlerä. Onu diil zor bakmaa, sän onu sevärsän, beenärsän, sän bakacan. Te var çocuklar dördär dä, beşär dä bakêrlar, kim etiştirämeer o kadar, taa az bakêr. Nu, sän sevirsän o işi, diil zor onu bakmaa. Alaf ta bulacan, ekonom edecän başka erlerdän dä beygirä neçin. Nu, beygir uje seni duşevno sevindirer, ürektän. Bizdä var olêr, var da sorêrlar, te beygirä te harcêêrsın vakıdını, nestä. Deerim, bän onunnan yaşêêrım, bän onu beenerim, beki beygirleri siiretmää, te bizdä, naprimer, şindi burada Moldovada beygircilär, bizim var gruppamız. Орловские рысаки Молдовы называться olêr. Так как uje beygirlär diil lääzım insana, da beygircilär kaldı az pek. Da biz toplandık, bütün Moldovanın lübitelleri, hepsi rayonnardan. Da burada moldovannar, gagauzlar, bulgarlar, в основном te nicä bu naţiyalar bizdä burada. Da biz yaptık bir gruppa da biz biri-birimizlän paylaşêrız, naşey yapêrsınız, naşey bu buna satmış, bu buna vermiş, bunun böläymiş, bu böläymiş. Angı kannadan işleerlär, angı liniyalardan kim kimi, bu bundan haygıra alêr, bu bundan kırkısırak. Всё, ay, bän sendän kuli bekleerim, alacam da, bu işlär şindi poka var taa bizdä, no ileri o küüledä ola, küüledä çok beygir vardı. Diil lääzım da uzaa gitmää. Şindi azaldı da uje toplandı hepsicii. Bir yaptık onu. Var mı nicä, afedin, büünkü günnär sölemää, ani sizdän ulaştılar başkaları da, başka rayonnardan da kişilär, angıları zanaatlanêrlar beygirlerlän? Var, var. Te Чадырлунский конеферма. O konefirma благодаря, как бы, bizim te beygircilär dä bir ışık tutuldular. Zerä olmaydı konefirma, söleyim dooru, вообще, te bu beygircilär şindi naşı var, yarısından çoyu olmaycıydı. Olmaycıydı o kişilär. Nu, gelärdilär buraya, görärdilär, alardılar kuli da uje kendileri, taa ileri dört kişi o maksimum işlärdi bu. Şindi zerä Moldovada doldu beygirlerlän. Bravo. Nu, в основном beygirlär buradan Atpralindän, Çadırdan. Sora biraz getirildi beygir Ukrainadan da, no, na az. Getirildi biraz beygir, no az. Nicä annaşıldı, siz diil bir sıra katıldınız beygir yarışmalarına. İlk yarışmaları tutêrsınız mı aklınızda, annatsanız onnar için taa derindän. Hem dä nicä onnar geçtilär. Çünkü bilersin, sizdä var diil bir kubok. Da, bizdä kubok çok var. Bizdä var edi kubok, sıra deyni Kazbian bizim, приз başkana Gagauzii. Biz 7 yıl sıra vardır taradık, biz koyduk rekord по выигрышным призам, bizi taa biri geçmedi. Bizi geçmää deyni lääzım çıksın ölä bir beygir hem kişi, ani 8 yıl sıra vardır tarasın, ani geçmää bizim rekordu deyni. O, rusça söleyecäm, из области фантастики на сегодняшний день biz yaptık büük rekord по выигрышным призам. A, ne sordu, nicä çekettik mi? Nicä ilk yarışmalar geçtilär hem dä neredä? Ha, ya, ilk yarışmalar, ha, annadacam şindi ilk yarışmalar. Bän açan 98-dä 14 yaşındaydım, aldıydım ozaman bir kul kendimä küüdän. Annadacam çüt-çüt nasıl oldu. Aldım o kul, istoriya. Küçüktän hep, deyni söledim, beygir beenärdim, hep alemin beygirlerini sevärdim. Eniştän başkasının beygirlerini dä büüdükçä hep meçta vardı, ani almaa da. Oldu benim meçtam. Ölä oldu yaşamakta, benim dädu bana podarit ettiydi, baaşladıydı bir inek. Vardı onun danası da, ama inää bana baaşladı. Da açan baaşladı inää, bän srazu küü içindä çekettim aaramaa, kimä onu satmaa. A uje bän ne dedim, bir kuli almaa. Küüdä vardı bir, nestä, Moş Nikolay, uzun familiyası. Onda da vardı beygir dä, o kullanadıydı, o kısra, ani bizim ilk beygirimiz. Da te o kulcii bän pek beenärdim, da Moş Nikolay, dedim, satma onu, dedim, bän onu alacam. Çekettim aaramaa, kimä satmaa inää, da küüdä sattım bir adama inää, da şutem aklımda 1200 ley. Evä gelärkän daje hiç parayı da evä getirmedim. Girdim dooru adama, verdim o kuli için. O da 1200 ley istedi o kuli için. Da açan kul oldu 6 aylık, yakıştı ayırmaa anasından, aldım onu evä. Da te büüttüm o kuli, sora 99-da bän ona uje te o 1 yıllık, 2 aylıktı где-то, bän çekettim ona atlı pinmää, onu pek islää gidärdi. Da ileri dä küüledä geçärdi Todur günü. Da Kongazda şindi намечаться olêr Todur günü, o yılın da şutem aklımda, martın 3-ündä Todur günü, 99-da. Eniştämä dedim, bendä, dedim, büüyer bir kul, eniştä, dedim, gider pek islää. Hadi gelecäm, dedim, benim o iki, bir onda haygır, bir dä kısrak, gelecäm onu alayım da, sän bunu deneyeceksin, gider, da yakışêr mı çıkarmaa onu öbür beygirlerin arasına, ama pek kaçmasın, ne yapmaa, utandırmaa kendini. Da ona geldilär iki beygirlän da bizim orada ozero, dayandık te ozero, da Ближайший polä, orada 1,5 kilometra mı ne kadar. Da angı beygir ilk gelecek. Üçümüz dizildik. Bän geldim ilk, benim bu Kulina. Eniştä daje birazcık nervat olmaa başladı. Diiştilär beygirlär o çocuk. A ikisi dä eniştän beygirlär. A erdä bana onu, diiştilär beygirlär. A gideriz, taa bir şey deneyecez. Da gittik da bän genä geçtim. Söyledi, çıkar bunu. Da çıkêrız o zaman, Todur günü geler. Bu Todurun önündä bu yaptık bu testi, sora da gideriz sora Todur gününä. Da te seftä çıktım yarışmaa Todur gününä Kongazda. O zaman da işte tutêrım aklımda, vardı pek çok beygir. Bän bir yalnız kırlandım, orada vardı 54 beygir. Bak, Kongazdan 53, bän dä bir kırlandım. Da bizi pay ettilär üç zaezda, zerä 54 beygir koyveremeyecän birdän kaçsın. Da biz üç zaezda первая тройка на финал. Da bän второе место aldıydım o zaman. 54 beygirin içindä te bän geldim, te Kulina. Ölä bir adrenalin, настроение, yok nicä onu передавать etmää, nasıl sevinmelikti o. Siz mi çekettirdiniz bu yarışmaları Kotovskiy küüyündä, angıları her yıl bakılêrlar klisenin günündä, bu iyülün 12-sindä, açan hristiannar bakêrlar Ayozlu Pötr hem dä Pavelin anma günnerinä? Bu yarışları, ani te Ayoz günündä biz onu ikincilär şindi yapêrız. Onu как бы bän organizator, как бы çekettirdim bän. Но до этого küüdä, illä taa ileri, söleyecäm, 2000-inci yıllardan, 2005-ädän где-то tuttu bu iş. Küüdä toplanardı, beygir vardı çok da, Todur günündä çıkılıp da çayırda yarışılardı. Yarışardık çayırda, Todur günündä. A bunu sora уже bän esnedim. Yakışarsa da cuvap edäsiniz bu soruşuma da. Nicä diişildi beygircilik bitki, deyecez, 10 yılın içindä, hem dä nesoy onun perspektivaları? Beygircilik diişildi diil 10 yılın içindä, ama var nicä demää, te bu 20 yılın içindä. Zerä 15-inci, пятый, 2005, 2005, где-то te o zamannardan bu yana, 2010, где-то te, 2005, 2010, te o yandan bu yana pek gitti переломный ситуация prost tarafa, diil beygirlerin tarafına, ama prost tarafa. Nedän prost tarafa? İnsan развиваться olêr, söleyecez, эволюционировать eder insan, geçti transporta. Da ölä oldu, ani beygir уже insana diil lääzımdı, insannar çekettilär. Bizdä, как бы это ни дело, prost звучать etmesin, pek çok beygirlär сдаваться oldular yanıya. Prosto sucaa gitti beygirlär. O var, o diil masal, burada yok naşı utanmaa, o var. O büün dä ölä, büün dä te gençlär yok ihtärların yanında, ihtärlar ani tuttular. Пока kuvedi var, tuttular. A уже şindi pek çok ihtärlar da уже geerdän gençlär istämeerlär tutmaa. O, ona diil lääzım. Всё, ona da vererlär. Azalêr beygirlär. Git-gidä pek azalêr. Ne lääzım yapılsın ki bu zanaat sade ilerlesin, sizin bakışınıza görä? Benim bakışıma görä, büünkü gündä bu proţes nicä gider, onu yok nicä durgutmaa. Zerä şindi всё, şindi transportla gezecek, çeketeceklär şindi уже uçmaa vozdukta insan. Nu, bu evolüţiyasından. Beygir уже diil lääzım kişiyä, вообще diil lääzım kişiyä. Kısa kaldı fermerlerdä, kimä lääzım, o da tutêr, tam fışkı sıbıtmaa, o, bu. Sora частниклär var, klublar beygirlärlän. Tam выездка, tam uşakları gezdirerlär, любительlär, te onnar da kaldı. Tek ani firma durêr çadırda. İnsanda da kaldı te, kısa te nicä bän te beenerim, te nicä var çoyunda, tutêrlar beygir, o tutêr onu, ani onu beener deyni. No diil ani o ona lääzım. A geerdän dä te gençlär, bän te наблюдать ederim, geerdän gençlär az, az тянуться olêr, az. 10 kişidän iki kişi beki, te 10 beygircinin iki kişinin te uşakları тянуться olêr, a öbürlär silkiner. Programanın sonunda ne lääzım yapmaa ki meraklandırmaa bizim gençleri zanaatlansınnar beygirlärlän? Sizin bakışınıza görä. Lääzım annadılsın, lääzım gösterilsin, lääzım açılsın, nesoy da sekţiyalar, tam beygirlärlän. Sora туристический походlar olsun, te var taa birazcık daalar kaldı, neredä sän gidip gezmää, göstermää, turizm yılın birazcık nesoy istemää onu, genä te firma neçin, lääzım te firmadan açsa dolayı da olsun. Ani прививать etmää. Zişin gençlär istämeerlär, gençlär oldu pek haylaz. Onnarın diiştirdilär o şey мировоззрениесini, bu telefonnarlan, gadjetlarlan, bilersiniz, naşey olêr dünnedä. Birazcık оторваться oldular. Bir momentçik taa isteerim sölemää. Tiraspolda orada bir kişi заниматься olêr, gezdirerlär prokat beygirlän te uşakları. Da bän ona var sordum, deerim, Var mı наблюдать ettiim, te uşaklar gezinerlär tam, pindire o 5 yaşından da yukarı tam, alacez 15, 20 tam. Da var mı наблюдать ettiim, какие nesä emoţiyalar o uşaklarda, te o geziner beygirä seftä. Da o söledi bana, yarısından çoyu без эмоций inä beygirdän. Taa indin te beygirdän, deer, mama, o neredä benim telefonum, aarêêr telefonunu. Da yok, o kabletmeer onu, sevinmeer. Bizdä uşaklar разучиться oldular sevinmää, живой, настоящий среда, yani. Sizin kendi uşaklarınız var mı? Var. Siz terbiye edersiniz mi onnara bu sevgiyi hayvannara? Ederiz da, bän taa 5 yaşından uşaa pindirdim atlı, o gider atlı. Taa pek kendisini koyvermeer, 10 yaşında, 10 yaşında. A pek isteer. Şindi biz bir kuliçik çekettik büütmää. Biz isteeriz genä girmää, genä yarışlara çıkmaa, nicä çıkardık taa ileri. Çok saa olun, Vasiliy, ani buldunuz vakıt, geldiniz büün, annattınız bölä meraklı hayvannar için, nicä beygirlär için. Bän sanêrım, ani bu kadar yıl işleyip barabar onnarlan, nicä siz yakın 30 yıl, biz var nasıl yazalım burada, diil bir programa, ama sanêrım gecä-gündüz. Çok var, sölä. Elbetki, siz yanêrsınız bununnan, siz seversiniz, belli sizin gözlerinizdän, belli sizin duygularınızdan. Ne isteerim sölemää, Allah baaşlasın sizä saalık, uzun ömür, hem dä taa çok gençleri meraklandırasınız siz dä bu sırada sevgiyi bu gözäl, käämil hayvannara, beygirlerä. Saa olun, saa olun. No bunu yapmaa deyni bizä birazcık lääzım olacek te правительстводан da hep навстречу gitsinnär dä birazcık yardım olsun. Ani köstek olmasın, ani biraz yardım olsun, ani tutmaa bu işi. Sanêrım, ani bu programayı siiredeceklär hükümettän dä, her erdä, sanêrım, ani Allahın yardımınnan, kolaylıklarına görä insan yardım edecek ki ilerlesin bu käämil zanaat. Надеяться olacez bu işä. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Kotovskaya küüyün yaşayanı hem dä beygirci Vasiliy Tatar. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.